An seo, chì sinn am bodach-fiadhaich ann an raon ùr. Chan eil e a-riamh air an dachaigh aige fhàgail anns na Hearadh. Tha e ann an Glaschu airson iongantas nàdarrach annasach. Tha e a' dol air date air-loidhne a chuir a shòigri air dòigh dha. Is e seo a' chiad uair a tha e air rathad ceithir sreath fhaicinn. An dèidh ùine mhòr, tha am bodach air biadh a lorg anns an fhàsach seo. Tha am bodach air coiseachd do Sràid Buchanan, is e a' feuchainn ri present a lorg dha chèile. Às dèidh latha fada a' ceannach stuth dha chèile, tha e a' dèanamh a shlighe chun na pàirc airson beagan fois a ghabhail. Anns an dùthaich aige fhèin, tha e aig mullach an t-sreath B. Ge-tà, air sràidean Ghlaschu, tha e aig a' bhonn. An Ned Mòr. Is e vodka agus paidhean macaroni na prìomh dhòighean a th' aige airson e fhèin a bheathachadh. Gu sàmhach, tha Ned a' liùgadh suas air an duais aige. Air a spìonadh. Tha am bodach air a ghoirteachadh is fo bhròn, a' dèanamh a shlighe gus coinneachadh leis a chèile. Chaidh na preusantan air a ghoid agus chaidh a h-anam air a sgrios leis an Ned. Ach tha an latha fhathast luachmhor. Tha an dà ghnè a' tòiseachadh a' suirghe. Nach eil sin snog? Mar as àbhaist, bidh seann Hearachs còmhla fad a bheatha, le timcheall air 13 gu 15 òigridh aca. Ach tha coltach nach till an dithis seo dha na h-eileanan gu bràth.